Deg tvidyut-agi, ad awen-d-nesken amek ara tekksem tadfert n twellaft s PowerPoint. Ldi asebter n PowerPoint seg unaray n uselkim-ik. Deg ugeṭṭum n wallalen, tekki ɣef Asekcem. Mi d-tban tikunt s yisem Tawlaft, nqeb fell-as. Deg tmedlist n uselkim-ik, kcem ɣer ukaram n tewlafin, tferneḍ-d yiwet. Mi d-tekcem tewlaft ɣer usebter, nqeb tikkelt fell-as akken ad d-tban tikunt Kkes tadfert ɣer tama tazelmaḍt n ufella. Nqeb ɣef tikunt Kkes tadfert. Nqeb ɣef tikunt Ɛellem tamiwin ara yettwakksen akken ad d-banent s uzeggaɣ. Sakin ɛellem tigad ara teǧǧeḍ s tikunt-agi ibubben azamul Rnu. Ɣer taggara, nqeb ɣef tikunt Aḥrez ibeddilen akken ad ak-d-tban tewlaft-ik war tadfert. Am akka tettwaliḍ.